Tere, olen Meelis Matkasuulijatest. Täna tahan teile tutvustada 2023 mudeliaasta Carthago Premium Liner tootja E-Line seeriast XL61. Ta baseerub Mercedes-Benzi alusel, taga topelttelgedega, ehk siis ta on 8,7 meetrit pikk, hästi mugav sõita, väga madala raskuskesemega, kuigi samas auto ise maapinnast ei olegi nii väga madav. Nüüd ta on topeltpõhi, mis on Carthagole omane, mis on tõesti suur. Mitte ainult tehniline, vaid ka kasutatav ka panipaigaks. Siit vasakult külje topeltpõhja luugist pääseb alla ega pikad asjad teisele poole, paremale poole välja. Kõrgemaid asju siia ette, siin on ruumi. Juhi uks, kui lahti teha, tuleb ka kohe juhile astmelaud. Ukse sulgumine, nagu ikka premium autol, väikse klõpsuga ja olemas. Carthagole omane uus esiots, mis on auhindu võitnud oma disaini poolest. Täis LED-tulede lahendus, nii päevatuled, pooltuled, täistuled, kõik on LED. Kuna ta on Mercedes-Benz baasil, siis on ta olemas ka kõik juhiabid, ehk siis distantsi hoidev, püsikiiruse hoidja, mis teeb pikad sõidud väga mugavaks. Ta on esisilla veoline, aga kuna tal on raskuskese ja kõik asjad on väga hästi paigas, siis praktilises olukorras sõidus ei mõjuta väga palju. Nüüd, see on nüüd paremal pool, ka külje alla hästi suur luuk panipaigaks. Mis on nüüd eelis ka nendel kõikidel luukidel? Nad avanevad ühest lingist ja nad on kõik keskluku all ja amortidega. Ehk siis, kui ta on üleval, siis ta on üleval. Garaaž, ka üks selline tõsiselt suur, saab kaasa võtta palju asju. Garaaž on kaetud vildiga, et ta oleks vähem müra, soem, visuaalselt ilusam. Kõik elekter on toodud siia taha otsa, kõik kaitsmed asjad. Akud on jälle eespool raskuskeseme pärast. Garaaži suurus on 1,32 on uks, 1,45 on kogu kõrgus ja laius on 1,15 m. Carthago on üles ehitatud puiduvabalt, kere on alumiinium. Katusel on ka pehme plastik GFK kiht, mis siis kaitseb teda rahe eest. Alumiiniumkest on selles suhtes väga hea, et ta ei ole hästi õhukene. Ta on 1,2 mm alumiiniumit ühel pool, teisel pool 1,2 mm alumiiniumit. Seega ta annab temale selle tugevuse ja jäikuse. Uksest sisse minnes meeldib mulle rõhutada lai uks, korralikult suur, kust mahub ka suurem normaalselt meesterahvas sisse tulema, et ei pea külge eest tulema. Uksel on muidugi sääsevõrk. Nüüd kogu juhtimispaneel on tal siin üleval, kus saab siis vaadata kõik akutasemed ära, kulud nendel meie mudelitel, mis me pakume, on ka inverterid alati peal ja aldevedelik keskküte. On sel mudelil, kuna see on XL mudel, ta on pikem, tal on see diivani ja istumise osa tõsiselt suur. Ümber laua istumine piisavalt suur. Siin on minu kõrval on täiskasvanud mehele veeda korralikult ruumi ümber laua. Eest toolid on keeratavad. Mis nüüd sellel mudeli puhul on üks natuke eriline, siin puudub eesvoodi. See on nüüd lisavarustusena ära jäetud ja siia asemel on pandud kapid. Ta on Kesk-Euroopas selline populaarne lisavarustus, mida kasutatakse. Meil on alati standardis on ees allalastav voodi. Nagu sai öeldud, ta baseerub uue Mercedes Sprinteri peal. Siin on kõik need 10-tolline navigatsiooniseade, kõik kogu selle juhtimisega. Mis on üks tähtis asi täisintegreeritud bussi puhul? Kui siit eest välja vaadata, Carthagol läheb armatuur hästi alla ja selle nähtavus on hästi suur. Samas väga oluline detail on üleminekud originaalarmatuurist sel ümberehitaja omale Carthagol siin, näiteks siin on kõik tugev plastik, jäik, see tähendab seda, et ta on ka sõidu ajal vaikne. Eesotsas on elektriline kaardin, mida saab siis tegelikult alla lasta omale meeldivasse kõrgusesse, ehk selline väga asjalik lisa. Küljeaknad on kõik paketid, ehk siis topeltklaasid ka need, mis annavad nii talvel soojapidavuse kui suvel külma hoiab paremini sees. Jahi stiilis kellad, mis on Carthago lineritel üks selline näitaja, kus on baromeetrid, kell ja niimoodi, et see on nagu maajaht, mis siin ikka salata. Televiisor 40 tolli,
ühe parima asetusega, kus saab üldse autosuvillal telekas olla, kuna siin jääb vaatamiskohti. Juhi isteringi keeratuna on hea vaatamiskoht, siit on hea vaadata ja siit on veel 2-3 inimesele väga hea vaatamine. Ja kui see telekat sõidu ajal vaja ei ole, võib ta rahulikult alati eest ära lasta. Ja siin taga on aken, millest on väga hea välja vaadata ka tagumistel reisijatel. Köök on hästi suur, avar. Siin on selline pisiasi, mis on mõnus, tõmbad lisalaud, pudelihoidja ja hästi lahendatud prügikastisüsteem. Ehk samas on prügikastid hästi käepärase koha peal, hästi kättesaadavad, aga samas on nad eest ära. Sahtlites soft close'id, aga nagu praegalt võib tunduda, lukustusi ei ole, siis temal on elektriline lukustus. Köögis on veel ülemised kapid ja siin Cartago loomana alati Nespresso masina hoidja. Siin on selline väike detail, kus saab panna Nespresso kohvi need kapslid. Köögis on 3 põletiga pliita, mis mulle endale meeldib selle Cartago puhul on see, et ma saan kinni panna 2 rauda, mul on ühte, mida mul põsiliselt võib-olla tavaliselt tegelikult ongi ainult üht, ülejäänud jääb mul tasapinnaks. Köögi tasapind, koriander, tugev, roostevaba kraanikauss nagu premiumile kohane. Kraanikausi kate saab kasutada katte peal, siia saab tast panna lisalaua või siis võib ka kasutada lõikelauana. Mida kellelgi hetkel vaja on, baarikapp, on kasutuses Dometicu RM10 seeria külmkapp, mis siis avaneb meil paremale, vasakule, vasak-parem, kuidas keegi soovib. Koostöös ahjuga, grillfunktsiooniga on siin gaasiahi üleval, ehk saab endale väga meeldivaid toite valmistada. See Apothekas rangiks kutsutakse seda, ei oskagi paremat sõna öelda. Hästi mõnus panipaik köögis. Nüüd, kuna tegemist on suhteliselt suure autoga, on võimalik eraldada see tagumine osa eraldi kohe uksega. Ja nüüd me jõuame siia, et kui tavaliselt öeldakse on dušš-WC, eraldi dušš-WC koos, sellel masinal on siin taga pesuruum, korralik pesuruum nagu kodus. Vannituba ei ole, sest vanni ei ole, aga kõik täpselt nii on. Kraanikauss on eraldi, siin üleval on panipaika samamoodi, all on meil sahtlid ehk nagu koduses pesuruumi kapis sul on, kõik asjad on käepärast. Duširuum on ülevalt alla, normaalne dušš pluss vihmutiga ja kui me nüüd vaatame seda duširuumi suurust, näitame, et siin ei ole nagu ruumiga ka erilist probleemi. Kui ma need uksed kinni panen ja mina siin taga olen, ma panen selja vastu seina, mul on siin nii palju ruumi, et olles kasutanud väga palju erinevaid autosuvilid, nii suurt duširuumi annab leida. WC samamoodi, kuna ta on alde vedelik keskküttega, käterätiku kuivatus, ruumi, siin on tõesti, see on korralik sunsollim, ütleme niimoodi, et midagi ei pea kitsutuses olema ega mitte midagi. Siin on ka pikematena meestele jäetud jalaruumi, mis väga tähtis, on suur riidekapp, siia saab panna vaheriiuli veel. Nüüd tagavoodis on ka nurkades kapid, kus saab ka riidepuuga asju panna. Ja siin samamoodi nii uks avaneb kui ülevalt. Mis annab veel juurde, on voodi all olevad fruulimadratsid. See on sellised lisavedrud, mis saavutatakse väga kvaliteetse vedrumadratsi efekt, aga väga palju kergema kaaluga. Nüüd voodi on oma klassi üks suurimaid. Tal on mõlemad pooled 2 meetrit pikad ja mis on nüüd nagu erinev, see ühe poole osa, nad kipuvad olema seal 7 sentiga, see on 85 senti. Ehk need magamised on hästi laiad. Hästi palju ruumi, ümberringi ratast kapid, nagu ma meeldin mulle toonitada, kui te vaatate neid autod, mis tähendab premium, mis tähendab kvaliteet, mida vaadata. Vaadake neid mööbliservasid, kantisid, laske näpuga üle. Kõik on kumerad. Kõige huvitavam asi on see, et olen näinud, kus on nad siin veel ilusad, mis näha on. Aga nii kui paned kapi sisse käe, nii kui katsud käega, kõik liimi, jutid, asjad on näha. See on üks selline pisiasi, mis näitab, kui hästi tema valmistamisega on vaeva nähtud. Veel üks lisafunktsioon, kui see voodi teha 2 suureks, tõmmata see siia ja siia on lisapadi, saab teha suure voodi, aga samas jääb väga mõistlik trepp, kus sisse minna. Nüüd selle veed eraldamiseks, nagu ühelt poolt oli sein,
ka siitpoolt on sein ja siit tuleb sein, on suht koht naispere lemmik. Suured peeglid. Selline nüüd oligi Carthago 2023 mudeliaasta E-Line 61 XL. Premium Liner klassi tootja, käsitöötoodang, tõeliselt ilus ja kvaliteetne maajaht. Aitäh teile!